Ŋäth kɔn ɛn ɛn mɛn pa̱nykiɛn ɛ wakɛ naath ti ci ruac cikɛ na tɔ̱ mi cakɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ca wä ni kɔn tekɛ riɛk cikɛ nɛy tin kɔn te wä duɔ̱ɔ̱r lat. Ram mi da̱a̱n tuɔɔk kɛ jɛ ɛ jɛ ram mi da̱a̱n tekɛ riɛk rɛy tekä. Ɛn ram mi bi tuɔɔk kɛ nhiam ɛ jɛn tekɛ riɛk. Cu ram mi mɔ kul lar yɛ duɔ̱ɔ̱r cu jɛ mɛn bɛl rɛy tekädu. Ŋɛɛth ɛ ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram mi nhiam la kasti kiɛ ji̱ ram mi da̱a̱n nhiam tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. So kɛ kui̱c ɛmɔ rik diaal tuɔɔk kɛ kui̱du mi ciɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Mi ŋi̱eec jɛ la thuɔ̱k ɣöö ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee la raan rɛy tekädu. Kä ŋi̱eec jɛ to ɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛc bɛc mi ci luäŋ kɛ rom. Cu rat diɛn cu jakä jap bɛ wi̱cdɛ bɛ bakä jɛ ɛn ɣöö i̱ ram ɛmɔ i̱ ɛ duŋdɛ mɛ jiäk ɛmɔ i̱ a wee rom kɛ rɔɔdɛ kä ji̱n ɔ ci pak kä ɣöö to ciɛ luäŋ kɛ rom kɛ wi̱cdɛ. So cɛ dee gɔaa ji̱n rom duŋdu. Cu jaŋ rat diɛn kɛ ɣöö bɛ rom. Gat da̱r ɔ ci kɛn lat ci kɛ mɛn ŋäc kɔn kɛ story ci kɛn lat ɔ to mɛn ci kɛn mi ca yɛn piny ci kɛn a mal a kɛɛp kiɛ kɛn pa̱nykiɛn la kɛn a go̱r ɔ to bikɛ ŋuan bikɛn mal lat mi ca kɛ la duɔ̱ɔ̱r. A cu da̱r ɔ wut kɛl cɛ wä to mɛn ca kɛ bi la duɔ̱ɔ̱r mɛn mi tem lɛt kɔn ci kɔn bi lat kɛ wä to nɛmɛ lɛɛt ɛ rɔɔdɛ nɛnɛ. So guɔmɔ ci gat kɛ lo̱ ma nɔmɔ kac ni jɛ mɛn kɛ naath ti gɔw. Cäŋ lät kɔn kɛ bä thilɛ riɛk cɛ wä cɛ dee mi tuɔɔk cɛ wä kɛ gɔaa bi kɔn min guic kɛn mi la kɛn duɔl lat kiɛ ci kɛn a lat. So guɔmɔ ci kɛn cu wä ka agreement kɛn da̱rɛw. Guɔmɔ cu du ma cɛ jiɛn kɛn a lat däman wä ŋu wee lat dɔnɔ. Kɛ wɛr ti kɛ rɛy kolɛ kɛn cɛk dɛn. Cɛk dɛ jiök nɛ cɛ jiök nyamar ɛn tem di̱t mɛ gɛɛya. Kɛ ni̱n diaal a ti ɛn tëëk mi ci bɛ rɛy tëëk dɛ lo̱ŋ. Kɛn dual a lo̱ŋ kɛ wä dee lat kɛ wä mi cɛ cop rɛy wecdan ɛmɛ. Guiɛcɛ dee ra buar mi di̱i̱t lo̱ŋ. Ca jiök ɛ ciek dee kä ŋu dee a riɛk ɛ gua̱n nyin ɛ ŋu la riɛk ɛ nɔ. Cɛ wee man nyin nɛ mɛn bum ɛ lo̱ŋ. Ɛn cɛ gɛy nɛ lat dan dee lɛl kɛ jɛ kuacɛ jɛ. Ɛn cɛ gɛy lo̱ŋ ɛn tämɛ. Ci man nyin ji̱ wä kä dhɔran mi ku kɔn ŋuan lɛl a tɔw kärɔ dan derɛ kulɛ gɔaa di wä tɔw kɔn wä bi na rin ŋɛth rɛy tɛkɛ diɛn. Kuɔlɛ kuɛn ŋu kä gat i̱ kɔn kɛ dap wä kɛnɛ dee kɛ wäni. Kɔn gɔaa dee kɔn ran ŋɛth kam ni kɔn ci gar mɛ jiɔ gɔaa man nyin. Ɛn cɛn go̱r nɛ bɛ wä raar go̱r wä ji̱n bɛ cop rɛy luaacdu kä bi kɛp ɛ la ji̱n. Cɛn go̱r wä ji̱n bä bi naŋ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛn go̱r jɛ ji̱n bi kɛp ɛ la mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Ci bi go̱r bi naŋ raar, ci bi go̱r bi la na bɛ pek kä ji̱ ji̱n kä ruaadu jɛn da̱a̱n go̱r ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ŋuɔ̱mɔ ci man nyin ɛ jiök thilɛ riɛk gua̱n gan kä thilɛ riɛk. Cɛ jiök gɔaa cɛ jiök mɔ ti kɔn ɛn tëë mi ci tuɔɔkä ɛn lanɛ dap kɛ tuɔ̱ŋ pɛlɛɛk. La dap kɛ tuɔ̱ŋ pɛlɛɛk. Cɛ wä ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ la dap kɛ tuɔ̱ŋ pɛlɛɛk. Cɛ wä thuɔ̱k, cɛ wä thuɔ̱k man nyin ɛ thuɔ̱k. Ɛn ci wi̱cdɛ gɛy jɛn kual go̱r bɛ la di walɛ. Cɛ ku gɛy ni wi̱cdɛ pa̱ny cɛ gɛy ni jɛ jɛn go̱r bɛ la di mɔni. Ca jiök man nyin ni kua mi tëëdi. Kä tuɔɔk ni cɛ jiök tuɔɔk kɛ gua̱c ci wä. Ɛn ɛ tämɛ kɛ kɛn pɛth diaal a ti la wi̱cdɛ gɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di lat na kɛ jɛ. Kɛn pɛth ti kua̱c wee dan min dee kul lat kɛ jɛ wä to lat dee latdɛ. A bi kul liŋ kiɛ ba liŋ ciɛ maar kɛ jɛ kua̱c. Dunɔ cɛn go̱r wä to bɛ lɛ kip in guɔmɛn ɛn go̱r yɛ ji̱n. Bi ba kam dɛn kɔn jɛ ji̱n bi ŋa̱c kɛ rot in kɛ family kiɛ nɛy ti ji̱ ri kuɛn kɛ rot in ŋäth dhɔn kɛ rot in cɛn go̱r bi la ran. Ci kɛn duɔr cu lat kɛ ji̱n wɛr mɔ ci man nyin cɛ wɛy cɛn bi la naŋ raar cɛ bo̱o̱ raar. Bɛ pek kɛn kɛ ruaadä cɛ jiök kä ca jɛn. Guɔ̱m mi piny bakɛ ci man nyin cɛ bä raar cɛ thal kɛ kuɛn cɛ ɣɔk cɛ kɛ ɣɔk ŋɛc. Ɛn cäŋ ɛmɔ budɛ lo̱ wi̱cdɛ tëë dɛk dɛk. Go̱rɛ jɛn mɛn da̱a̱n ɛn cɛ mɛn ca latdɛ ɛ cɔwdɛ derɛ mal go̱rɛ dee la raar. Lo̱ jiäkä jɛ ri̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱thkädɛ la dia yɔ̱ŋ ni jɛn. Cɛ wä yɛc yɛc. Ŋu bum mi ŋäc ram kɛɛl ɛn. Ŋuɔ̱mɛ cɛ wi̱cdɛ cɛ riɔ̱k cɛ wa. Cɛ wä nɛmɛ cɛn bi lɔ. Cɛ jiɛn guɔ cɛ wä kun mɛɛdɛ tëë kɛ mɛɛdɛ mi ciek. Mi cɛ ben kutdɛ kun mɛɛdɛ mɔ cɛ mɛɛdɛ jiök nyamaar. Ɛn tëëk mi di̱i̱t mi gɛyä. Gɛyɛ ɛlɔ̱ŋ. Rɛy cieŋ lä guɔ̱mni. Kɛn nɛmɛ mi cɛn dee la raan. Ci mɛɛdɛ jiök wa kä mi kɛ kɔn mäth mäth kulɛ la ŋu mi ci kɔn raan lɛn ŋuanɛ. Ma jɛn ɣöö mi tëëk riɛk mi tuɔɔk ɛ bi kɔn ɛ rialikä kɛɛl. Ɛ jɛn kual cɔl imɛth mi kɛ yɛn mäth yɛn raan cɛ go̱r ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi la raar. Ɛŋu dee duɔ̱ɔ̱r la raar kɛ jɛ nyamaar? Kɛnɛ mɛ ɛ kamdä ɛn kɔn ji̱. Cɛ jiök nyamaar nɛmɛ gɛy yɛ lo̱ŋ kuacä wee dee lan jɛ cɛ jiök a nyamaar ɛŋu. Kä mi te kɔn kɛɛl ɔnɔ ni ciaŋ. Guic ɛ mi̱th kɔn kɛɛl, jäl kɔn kɛɛl, lat kɔn ti ŋuan kɛɛl, rɔl kɔn kɛ na kɛɛl. Ɛŋu mi dee jɛ wä la raar kɛ jɛ? Cɛ jiök ɛŋu dee duɔ̱ɔ̱r dee tɔ̱w kɛ kɛ jɛ? Kä mi tëë mi ci tuɔɔk la lat kɛn jɛ. Cɛ jiök gɔaa nyamaar. La gua̱n nyiin dä. Cɛ tekɛ riɛk. Riɛk mi di̱i̱t mɛ cɛ wa kä ŋu ci tuɔɔk gua̱n nyiin dun? Cɛ jiök gua̱n nyiin dä. Cɛ dap kɛ tuɔɔk. Ai, ai, ai. Kä nyamaar mi di̱i̱t ɛmɔ kuɔ ilɛ kuɔm ŋun mi di̱i̱t ɛmɔ. Cɛ wä nyamaar gɛyɛ cɛ kä kuɔl ɛ tuɔɔk ni cɛ wä kuacä jɛ. Yɛ kä mi di̱i̱t ɛŋuɛn cɛ dap ni kɛ tuɔɔk. Ɛn cɛ dap kɛ tuɔɔk. Ai, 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 ai. Nyamaar. Kä mi ji̱ tëëdɛ ci cɔwdɛ lɛ cɔkɛnɛ cɛ jiök mi gɛyɛ. Gɛyɛ lɔ̱ŋ. Gurɛ jɛn ɔ ɛn cɛn ɛ gur ɔ bi lɛ wä la rɔɔdɛ din. Ci kɛn ɛ cu diɛl kä wä kɛ ŋuɔm ɛnɔ. Mi cikɛ thuɔɔk ɔ ci nyam ɛ di̱i̱t cɛ lɔ duɔth ciendɛ nyam yɛ wä kut cuarɛ thɔŋ. Duɔth ɛmɔ naan cɛ lɔ yiɛth nyɔk. Go̱o̱r rɔɔdiɛn mi dee rɛ latdɛ. Ai nyɛ ŋu ŋu ci cɔwdɛ dam ni kɛ tuɔɔk. Ai, ai, kä mi ji̱ tëëdɛ. Ɛn guɔmɔ jɛn cɛ te kɛ mɛn kɛ ti kɔ̱kiɛn bä. Cu gäk. Ɛn ciek ɛmɛ nyɔk tëëkɛ mɛth rɛm rɔ̱diɛn bä cɛ nyɔk ɛ jiɛɛn cɛ nyɔk ɛ lätdä. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ri̱i̱r wi̱cdɛ nyɔk. Cɛ wä jiök tëë ŋi̱i̱c cɔ̱ɔ̱ny ŋuŋ. Cɛ dap kɛ tuɔɔŋ. Wa, cɛ dap kɛ tuɔɔŋ. Cɛ jiök gur duŋ ɔ cu lɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ji̱ la mɛr ɛmɛ. Cɛ nyɔk ɛ jiök ni ɣöö tëë kä mɛrdan kol ila ŋut i̱ wä la raar kɛ jɛ. Cɛ nyɔk ɛ jiɛn puɔ̱nɛ nyɛ ŋuŋ ŋuŋ mɛ cɛ nyɔk ɛ jiɛn cɛ wä la raar rɔ̱diɛn mɛ mɛ cɛ wec cɛ gölä. Mɛ mɔ cɛ ciek ɛn ca wä latdɛ, cɛ wä lat cɔwdɛ. Cɔwdɛ jɛ ramandan ɛ la mɛ gaar mɔ. Gaar ɛ ci ciek rɛ jiök ɣän ɛ cɛ dap kɛ tuɔɔŋ. Guɔmɔ cɛ ben kɛ wɛr tekɛ rɛy tɔɔc kɛ kɛnɛ ciekdɛ. Ci ciekdɛ jiök ŋuŋ. Mi tuɔɔk ci wec gölä ci liŋ. Ŋu ci tuɔɔk ɔ man nyieni. Wa kä dämuɔr mi jɛ lin kɛl mi wa to̱o̱c i̱ jɛn to̱o̱c i̱ ci dap kɛ tuɔɔŋ. Wa ɛn tɛ̈ kui̱c yɛ dämuɔr cɛ ji̱ pen ɔ lɛr cɛ buny mi cɛ gölä mɛ nyiŋ mɛ ŋa̱n nɛy diaal. Ɛn mɛ mi tuɔɔk. Ku ruaŋ mi piny bakɛ cɛ wä kun mɛɛdɛ. Cɛ jiök ma ji̱n mëë jiök ji̱. Ji̱n ɛn tɛm wi̱c ɛn tɛm ɛn kɛɛliw tëë luk luk tëë wac ci dap kɛ tuɔɔk. Cɛ jiök duŋdɛ kɔn ciekdɛ kɔn da̱rɛ cɛ jiɛɛn tɛm cɛ wä cɛ ci lɛ wä liŋ bä ji̱n puɔ̱nydu. Kɛ wä jiɛɛn ɛ cieŋ cɛ wä cɛ wil kɛ wil kɛ cɛ ben. Cɛ nyɔk ben com ɛ gar mi. Mi ci dho̱l kiɛ wut mi cɛ ben ɔ guic rɛy wec, wec tin jɛn luluk guic kɛn yɛn i̱ diaal. Nɛn mi cɛ go̱r ɔ tɔ bɛ wec bɛ cɔl. Yɛn na jiök ɛn ram mi go̱r ɔ dee ruac kɛ cɛ cɔl in diaal ɛ run. Yɛn i̱ diaal jɛ cɔl gua̱a̱k kel. Ci nɛy diaal ben ɔni. Cɛ jiök cäŋ a yɛn ti yɛn kɛ thiec di yɛn kɛ thiec. Ri̱wdun ti ŋuan guiɛcɛ. Nɛy diaal mɛn nyiŋ ti tiɛn cikɛ ben kɛn diaal thil ram kɛn kɛn ben. Ko̱ raan cɛ liŋ. Kä jiɛnɛ kä ŋa, jiɛnɛ kä ciek. Ɛn guɔmɔ ci wut cɛ na jiök yɛn ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Ruacɛ cia liŋ ɛ jɛ luɔtdɛ ɛn ɣöö cɛ dap kɛ tuɔɔŋ. Mi thiec yɛn tämɛ liŋ yɛn ɛ kä ŋa. Ram ëëdan ɛ cɛ la̱t ɛ kä ruacdɛ ciekdɛ nɛmɛ. Cɛ jiök ciekdɛ ŋu ci ŋa̱c ci la̱t ɛmɛ cɛ wä cɛ la̱t ni ŋuŋ. Mɛɛdu cɛ la̱t mɛɛdɛ. Ci mɛɛd ni wä jiɛn ca jiök ci la̱t cɛ wä cɛ la̱t ni ŋuŋ. Mɛmɛ jiɛn ci mɛnh diaal cikɛ ben kui̱. Ɛn ciek ɛn puɔ̱nydɛ kɛn ciek ɛn diɔ̱ɔ̱dɛ cikɛ mɛth. Ɛ ciek ɛn ɛm kɛ mɛth. So mi guic ɛ nɛy diaal ɛ gul kɛ tekɛ mɛth ɛ lo̱ gul a connection kɛɛliw duundɛ ɣöö cieŋ kui̱ ram mi te ram mi te connection te thi̱n ɛ kui̱c. Ɛ mi lot kɛ guɔ̱mɛ ca lun ɣöö mɛn kɛn i̱ ti jɛk. Mi wä kɔn ben kä reality kiɛ kä luɔt mi luɔt ca lun ɣöö mɛn kɛn i̱ ti jɛk. Ram ma nhiam mi tuukɛ mi ɛ wut ɛ la thuɔ̱k ɛ jɛn tuuk nɔmɔ ɛn ɣöö jiök ɛ ciek tëëkɛ secret mi dee rɔm ɛ ciek kɛ wi̱cdɛ. Jɛn ɛŋu cɛ duun rɔm wëë go̱o̱r ba wä rɔm rat adiɛn ɔnɔ. Ɛŋu cɛ duun rɔm ɛn jɛn ɣöö te jiäk ɛ di kä jɛ. Kä ji̱n duun mi jiäk wi̱i̱du ŋu dee go̱o̱r bi rat adiɛn mi jiäk rɔm bɛ wä rɔm wi̱i̱du mɔ ŋu dee kɛn te ca wä te raar ba wä liŋ gua̱r adiɛn. Ɛm lun ɣöö di ji̱n mi jiäk ɛ tekɛ ji̱ ɔ cu go̱o̱r ɣöö te bi rat adiɛn wä rɔm rɔm ɛ kɛ wi̱i̱du la ji̱n kä mi ci jɛn cu rat adiɛn cu kuën dueer kɛ ɣöö cɛ wä la raar. Thil mi cɔal i̱ secret, thil mi rɔm kɛ piny. Ti diaal kɛ ɣöö piny. So ram ma nhiam mi tuukɛ, ɛ jɛn ram mi dan jiäkni jɛn. Kualɛ jiökni yɛn nɛ, yɛn mɛn. Ɣöö yɛn thilɛ yɛ riɛk cäŋ ɛ kɛl. Riɛk tëënɛ kä ram ma nhiam ɛn tuukɛ. Cɛ mi jiäätdɛ, cɛ dee ji̱ dee jakä tuuk bi rɔm kɛ wi̱cdɛ. Cɛ dee mi tuuk. Ɛn tämɛ dee raan dee ri jiök tuuk, i̱ rɔm kɛ jɛ mɛ, rɔmɛ. Kɛ cäŋ kɛɛliw, ɛ bɛ te ci päl wi̱i̱, kä jɛn ŋu cɛ duundɛ cɛ rɔmɔ, mi rɔmɔ jɛ, a rɔm duundɛ. Dee yi bi rɔm mi di, kä jɛn cɛ fail kɛ ɣöö derɛ duundɛ derɛ rɔm. Ci rat diɛn mi jiäätdɛ, cɛ di bi jiök rɔmɔ. Ci ran di bi ka̱m yio̱k kɛ te, ɛ tɔ̱w kɛ ko̱ cɛ fail kɛ tɔ̱w diɛn. Ma nɔmɔ cɛ ci ɛ thuɔ̱k. Ɛm lun ɣöö cikɛ yɛn nɛy ti mɔ dee lar te kɛ yɛn nɛy ti mɔ ji̱ nyuɔɔni kiɛ na la ŋɔak wee lat jɔɔr kiɛ yɛn thilɛ yɛ secret. Ɛn ni ɣöö ram mi tuuk ni kɛ nhiam jɛ ram mi jiäkni jɛ rɛy tɛkɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn nɛmɛ lur ni ɣöö kɔn, ɛ kɔn ci mi jiäk, ɛ kɔn ci wialɛ rat adiɛn, ɛ kä bi rat adiɛn bɛ wä rɔm. No. Ji̱n mi ji̱ ram mi gɔaa la thuɔ̱k. Diɛw jɛ ci dee wä la raradiɛn. Diɛw jɛ ci raradiɛn ci dee wä jakä tok rɔm duŋ mi jiɛk mɔ. Rɔm jiɛk ku la ji̱n. Cu raradiɛn cu jakä bɛ jiɛk ku bɛ kä rɔm mi jɛn. Mi ti kɛ mi jiɛk rɔm ɛ la ji̱n. A ji̱n ni ji̱ a ci wä kä raradiɛn. Kä mi ci kam raradiɛn lo wee rɔm bi raradiɛn bɛ wä lat cɛ thuɔ̱k. Bɛ cua full stop nɔmɔ. Thil mi riɛn bi lɛ wä nhiam. So kui̱c ɛmɔ a ci lɔ tɛth kɛ ɣöö cia nɛmɛ cia jɛ liŋ. Ɛn car nɛmɛ bɛ ka̱n kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Ca lun ɣöö mɛn jiɛkɛ luɔt kɛ ni ɣöö to kɔn, ɛ kɔn ci jiɛk kɔn ci kɔn wiak käm nɛ kɔ̱kiɛn. Kä bi kɔn gɔ̱ juɔ̱n ɛ tɔ̱ ti ni in kɛ duer kɛ ɣöö ca wä lat. Ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n tekɛ duer. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n la gua̱l luɔmɔ. Mi ti kɛ duɔ̱r mi jiɛk kä bi la raradiɛn bi raradiɛn jiök ci wä lat. Puɔ̱nydu ji̱n ram la gua̱l luɔm. Ram mi ci ram mi gua̱l luɔm. Jiɛn lo̱k ni ɣöö bɛ jiɛk ku bɛ kɛ rɔm kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Bɛ kɛ yi̱k open so bi wi̱cdɛ bɛ lɔ luar. So mi ci la raradiɛn ŋäth ɣöö ti ba wä la rar.